Game 7, pare. Let's go, Detroit. Let's go. Woo! Uy. Okay, guys. Dating gawin. Raise to 10 tsaka spread, pare. Bigay nyo na yung raise to 10 para wala nang kaba yung spread. Good day, good day. Donovan, alley-oop. Sabi ko na eh. Okay na naman. Si Cade na naman kagad nagbababa ng bola. Patrabaho mo na kay Jenkins yan, Cade, pagbaba ng bola. Cade, tamo doon, pagbaba niya pa lang ng bola, sunog na yung oras, oh. Jenkins. Bang! 3-2! Game 7, guys, game 7. Naku, naku. Rebound. Nice one, libre. Uy, gagi. Tira. Nice one. Ang ina mo, Tobias. Ano ba yun? Patay. Rebound. Duren down! Pagod ka na? Bang! Putang ina, sayang. Gagi, ang dami nilang sayang natira. Patay. Putang inang yan. Anong nangyari, Detroit? Overheat sila, guys. Overheat. Kalma lang muna kayo. Chill lang kayo. Overheat kayo eh. Ang dami yung sayang natira eh. Yan. Delikado yung race to 10, pare. One stop. Putang ina, anong nangyari sa Detroit, gagi? Game 7 yan, mga tanga. Yan na nga, lumalabas na yung pag-inexperience nila dito. Duren! Putang ina talaga ni Duren. Game 7 yan, animal ka, humingi ka. Bias, again. Sige, sa'yo na. Nice one, nice one. Ala. Ang alat, gagi. Ala. Patay. Ganda. Jenkins. Nice one. 8-6, 8-5. Dos lang yun. Okay, one stop ulit. One stop. Coach JB. Si Duren, palitan mo na passive. Yan ang sinasabi ko. Pag passive si Duren, ilabas mo na yan. Wala pa rin ambag yan, oh. Wala pa rin rebound yan. Patay. Patay. Sablay mo muna, Moby. Rebound. Okay. Duren, pull up. Okay na. Ina, Duren, atake ka naman konti. Ano ka, nagkiki-8-on ka na. Pag pinasahan, spot ang puta. 8-on yarn. Patay. Tapal ka, boy! Sayang. Go, go, go! Foul. Nice one. Itro, dalawa. Oh, ang dami lang sayang natira kanina eh. Pasok mo na yan, dalawa ah. Utang ina. Ala, ultimo free throw, hindi ma-convert. Ayaw nyo ng raise to 10? 8-7, pare, 8-7. Sang tres, mamaya. Patay. Rebound. Okay? Ang ina mo talaga, Viva Mac! Nako! Rebound. Nako! Viva Mac! Nice one. Okay? Santres, pare. Tira. Kameg! Ang ina, short. Nice one. Osar. Same ball. Chance pa, guys. May chance pa. Time out. Ibulan ng Cubs. Wala ko same ball. One stop, pare. Stealan mo. Oh, switch na. Shot clock na yan. Uy, shot clock na yan. Nice one. Shot clock. Hindi counted ha. Hindi counted. Nice. Mundik pa, pare. Guys, race to 10. Kunin na natin yan. Santres na lang yan, oh. Duren. Ang ina mo, Duren. Ano bang tira yun? Lamya mo. Ah, patay. Ang ina mo, Duren. Yun. Kanina mo pa sa akin ginagawa yun, Duren. Animal ka.